Krishna Charan kami Tiprasa rok ni birmani koktoma Tiprasa rok jingjal nangi tongmani koktomani mangpili babaisa haste grengei tungmani bagai lukurok jingjalo khlai tongma jora Tiprasa rok khe nungjaknai tini bialose birmano khlai laijak mairum painale tamo hinma hai samung tangi rang ajiwoi rang mankheno mairum pai oksopungi mano pheba nungjaknai tini bial bai busuk jora tei jingjalo tongna o Krishna Charan kamini takhokte bukoksong haidi tini dadak sidak mangpili chung nainene kami khamani bisi kolokmangi thangibo tabukbo hapangni tei thop sasakuyako o Krishna Charan kamio lama swnam rijagya chongmani phaike nungjaknai tei rinai lama rinai nog rinai podre pod hapangni joto sep rinai hinai sasawi klangphano chongbari lai thangke pogui thangpai o Krishna Charan kamini takhokte bukoksong family 30 rokawan पंचायत ना महराम सदा ब्लॉक बेलबारी और हमके तुई बाय लामा नि के माइरम रक हमके तो जों पाइ न जाव हाइपान माइरम रक आसो बिसि समचां थाया तुइनि बागसे तुइ हमके तो कोना नांगो रि रक्सना नांगो हमके आ बुकुरं के बलं फाइकांके तुइ मा तो को या तो कोना थांखांके ओ बुइनि बानो आयं तलाव थांगो आबो सिदा आस्ता तुइ बम tok tui kosom aro si ma to kolai besau ko su bot rai ni mo tok lai man hor ke tholai mi ya ka tui ni ba kan kisa nang man ta tui ma khang ke chanai naro goba haike mamang tek to goba haike chor khopjak hai naro mi bukhawo ngi tongo mani bisi busung kan naro goba hai ma tong mani je aro phai kun si mi am ti mang no angke 14 bosor ka kha ang phai jin se kang bodam ti no ang phai bo am tin ta phai kurun si mi ang bo paran kalai Krishna Charan ni no ayang ta to an parawang ke tui hasal phano ani arong ke saijara bai gana ba saijara thangta jeng ke saijara to ta ayang bo mura ko jung mai pan ayang ke taisa tui kaham ta ayang ke tui saijara ba nang tabuk MLA mantri rong nang tong ko kutsana ni ang ke ko tui bai lama ni bagai bong no kisa jung no osubidal ke rakang ke tui rok rakang ke ba chanai ta an tung telija lupini